Halo guys, selamat datang ke channel Puding Tarap. Hari ini kita ada satu segmen khas terbaru, segmen reaction. Apa itu reaction? Oke, kita akan react dan kita akan unboxing produk ini menggunakan Smoke Node. Tapi sebelum itu pastikan kamu subscribe. Oke dulu guys, like, subscribe, comment, sebab semua itu gratis guys. Kita jumpa selepas intro ini. Yes, selamat kembali guys. Merry Christmas. Oke, seperti apa yang kita cakap tadi, saya akan unboxing produk yang terbaru ini. Baru saya dapat. Oke. Saya akan unboxing. Kita beli nampak di sini. Oke. Packaging dia simpel saja. Oke, beli nampak. Dan di dalam dia ada botol 60 ml Freebase 6 mg. Oke. Kotak yang cantik, biasa saja, mungkin kamu pernah nampak. Di sini dia tulis 3070. Boleh nampak kah? Oh, tidak boleh nampak. Oke, tidak apa. Oke, kita tepikan dulu nih. Di sini saya ada Smoke Node, tapi di dalam dia nih ada Saltnik. Jadi ini Freebase, ini Saltnik. Di dalam dia tidak boleh campur, kecuali kamu saintis ataupun kamu biasa lah dengan campuran-campuran yang tidak patut itu. Jadi di sini saya menggunakan coil 1.4. Kita akan tukar coil ini kepada 0.6. Ini adalah packaging node. Oke, Smoke Node. Kita buka dulu. Alah, basah pula. Ya, sorry guys, tadi ada basah, ada leaking sedikit, ada leaking. Jadi sediakan kalau kamu punya tisu, kertas tisu untuk lap apa yang tidak patut lap. Saya pernah gunakan coil 0.6 ini sebelumnya, tapi menggunakan Saltnik. Pada pendapat saya untuk penggunaan coil 0.6 adalah tidak sesuai untuk dimasukkan ataupun digunakan dengan Saltnik seperti ini. Ini adalah semua Saltnik flavor. Saltnik e-juice. Oke. Jadi kita akan lap dulu. Saya sudah cuci kita punya cartridge ini, tapi kita kasih kering dulu. Lihat, mana mau tengok, kamera kah screen? Oke, kamu lap, pastikan lap lah kita punya cartridge. Oke, pastikan dia kering. Kita akan tunggu dalam masa 5 menit dari sekarang. Oke, saya akan biarkan di sini. Kita tunggu, biarkan di sini. Sinilah. Oke. 5 menit dari sekarang. Kita jumpa selepas itu, tanpa buang masa. Ini saya sudah biarkan selama 5 menit di sini tadi, dan sudah bersedia untuk dipasangkan ke dalam kita punya Smoke Node macam itu. Jadi kita sama-sama rasa macam mana dia punya rasa, macam mana dia punya pukulan lah. Larry, what the hell are you doing? Larry, you can't just... Macam mana? Ini 6 mg saja ini guys. Sangat-sangat rendah profile dia.
Tapi tidak apa, sama-sama kita tes. Sebelum tuh kita tiup. Sedut. Minta maaf guys, minta maaf. Oke, manis, sangat manis. Macam bukan kopi, macam gula-gula. Oke, kita masukkan sini. Snap. Kita akan mulai firing dia. Kita tengok. Belum lagi. Belum lagi tuh. Oke. Memang 6 mg pun ada rasa juga. Kalau bagi saya lah, bagi yang expert ataupun inginkan heat throat, throat heat, inginkan throat heat yang tinggi, mungkin tidak memberi kesan kepada mereka lah. Tapi bagi saya tidak apa guys, kita try lagi. Belum merasa sangat, sebab saya pernah gunakan ini pakai Satnik, jadi perisa-perisa sebelum dia itu masih ada. Oke. Terbaik guys. Oke, saya sudah tes. Begitu pula rasa dia. Saya akan tunjukkan cara mouth to lung begini. Dari mulut. Oke, kita buat macam isap rokok. Oke, direct to lung kepada beginner ataupun pemula. Asapnya lebih banyak, flavornya kita akan rasa lebih banyak. Oke, berbanding kita menggunakan teknik mouth to lung, direct lung. Oke, asapnya lebih banyak, flavor pun lebih rasa. Oke guys, itu saja perkongsian hari ini. Kita jumpa lagi di segmen yang lebih berbeza dari ini. Saya tidak akan stick kepada satu konten dalam channel saya ini. Saya akan buat banyak konten yang berbagai jenis. Hari ini kita segmen unboxing. Akan datang kita akan buat lagi segmen lain. Oke, pastikan kamu subscribe dahulu, like, komen, share, sebab semua itu gratis guys. Kita jumpa di video yang akan datang. Terima kasih karena menonton Puding Darab Sabahan. Silap. Puding Darab.
Kita jumpa lagi di video yang akan datang bersama channel Puding Tarap. Jumpa lagi.